Hello bayarok jotono lamsogo ani blog tabuk hingke ang ani baragan ani nana songnaro thangai tongo borokni aro Thaipong khangnan bagoi mane borok ano Thaipong nafaidi hinai daisinggo reng hono Thaipong gantia nafaidi hinai sawangka ba abani bagoi yang tabuk thangai tongo borokni aro chini bara bai gana no borokni nok satongbu nangka marken tilla satong butong ka iri subai ruman hanyo srom ran bai thangka loge se ran bai thangsi ta gaso kan satong marang ka oke i kobrong na korono nai di age omti phemani omti lama dumui pe khabrok boundary khabe pe kha jal bai ge tabu gyang ti sma thangsi nai uf satong tuka tak phungni 11 tak phungni 11 tamui tong osok satong ka Aidi ko oro sakpai ke ekdom thandang thango bongni Thaipong bufang tola Thaisuk bufang tola bage oro thandang thang yang nok pandra te siguri se phaisu ang yang bus kang ti phaili Dadu khe iko kana na ta sing tam ne wa phung se Cina ro borok thangjak phura wa pungoi borok kharei ma phaiga waisin loge no thangai asok dorapsi kubului jang khata no satung tung jang mani phom beri wala han gol tangka abun dong ta berai di hini si borok bosiri khiu ari na ka are aje dam na nangla hakbis ton kha o ma tang thaisang ya tong nei ba Apa sih nozon ta? Itu kabis ton kaburok. Apa sih nozon? Gudok kanan. ঠিক নো মোক নন জাত কা হামছে তুই ঠিক পেপার বাইকে শুই রহ থাকবাইছ তো তাক থাঙ্গা বন সংছে নাই তা তাকলে থাইজুক থাইয়া দা থাইকা তাকলাই থাইজুক হেমানলে গিসাপন থাইলিয়া ন ইকো Taklay kasi thay kayo to kora taklay jang nugo. Sakang ko. Ano ka tanay dito pero betay rin. Oro beray dito ka. Oro nana bay. Dadu simin tonggo ono ko. Ban besar ke kai bai rohor jak borok khorong nai tongo da bora bai buri hepan no ekdom clean khai tong thoko khai bong neo hatai srang asukno tong thobi tongo aro kahma ke tong nimna barkan no khale ri bai sabli oro naram lo e ko tab the nok singa asugoi kisa fan manja gai tong e ko fan chana nai gra na noga thangai thwan thong nai jang nai han tuina ren bor boto bai aram nang no banang Dadu hai hingga di hai hindi hai ibu hai cái gì hindi hai nung ta mới mày chơi xa khá say khá rồi yang phải các ham bố cả luôn bây giờ mày xa cái mang cái kia tông rồi thích tông thằng đây thằng xí này ta đi thôi đeo cô ta bên đây trong phải đưa rồi ta thằng cả phải mang cái sao chui cốc xà lại cả phen độc man ra gấy Kisa bakrok kecang ngenya kata bukai lam ro kata bufang belai ro asuk kaham ke abo asai bai aku te kisa wate ro klai ke si krang jeji ke tong thotong nai ta bung kai bufang belai krai bai mani kisa to phai bai ka tu asuk tong thoya ko ta bong ne hadu go te sa bufang belai ro phai bai ka se ekdom no bar sip kai thanda kai tong thogo Iko laba besar te senam jago amte ये देखो ताबो खेनागो सापाय खा हिंके किसा लेंग लागरा ना हिमै फमाने लेंग सका आंगुर जातुतै इको चागरा ना उतै आंगुर फानो ते कायसा अमा हाय गोख्रांनि चिकनि कलक तंया दा आमा हंका एकदम खुइ थया आमा हं किटिं हंका थथ्रगो
Betul ya mo. Nah, abang cuma kosong ke type thong. Ama hai ke sama ni. Ang emoji khai pura. Sama nói semua zaman tong siwa hai ke. Hai ke. Hai sama. Tut. Nghe music rồi. Nó bảo sip. Betul thok ka. Tao buộc lên đó, March, April rồi thì lẽ trung phát nó bài bút tàu làm nắng tàu, chạy ha June July đâu phải cái lẽ nó bài bút kíp sang thang rồi đúng, thế là tàu là còn là mấy nạp rồi là, khác cái sang trung giờ là đâu fruit mà sao khác. Thật sự à. 3 hours later. Sebairok tabuk hingke sairik ni chung dogmali hatio sok paijak kisa mikhutung rok paijang nai tongo haini bagai hingke hati khainyan sakang kisa juice nonglai nagra na hine asok laijak ani loge bai kunai iko sok paikha ani hingke watermelon ni boni hingke orange ni hingke angkhe to always watermelon thokjago ani je kesam subscriber rok hingke sainu man tongkhana hingke chip hainu soi dong ata nungoi phena pokai aro nang sugang markhen thokjak so watermelon hingke tabo khe ayang juice rok nungbai phaiye yang mikhutung dugan phaising sokpai kha sanja bong khaba hingke berai nai tonglayo tampai lainai hinai mikhutung dugano daily sokpai laikhena jong layo obono bo sunglayo tampai lainai hinai ang hinu bono sidu nungje chana mutung paidi bo hino ano nungje chana mutung mani paidi hai hilaimang no jong kono pailainya ma layango hingke tabo khe chung nogo sokpai kha iko nailaimang obosi khojai tubo sibo muilok dalo obo mathak nei hingke omo hairok no chai tongmani hamano dalo rok hini iko tabo ko bosok to kaham no mankha norom no ke tabo nang sanam nai ke iko nai di sanam bai kha ekdom fresh no tini ni muilok dalo to kuloi yongjak kono somoy hingke to ekdom krak yaphang ni simeno khonjak abon bagi nei bosok haino bosok phaijing sedo je rakfre engke obo khe to kaham no kuloi mankha ko yang khe buku rok kai tabo nang butui khlainai hingke aboni sakang ang tabo iko toktui rugui tongo hingke norok wansok tongkhana batangei gas thapa basate kaisa o song hanai o gas thapa angkha ang ageo university o pori tongphro ang saisung tongnani ba bara hanai saisung ni bagai thaisa jat no kaisa jat paimani hingke abno no tabu use khlai tongo chung hingke chung khorong noi si tabu bo khumulungo bara tongoi tongo hingke ba o gas thapa mangna thangnani kiriwi tei katal paiya angomno markhen hamjago tei hor bo kaham keno phai tongo hingke tamni bagai amno mangna khibnai ba onyo katal pai khe to amna no khibi si baro ano katal sinao hingke ba hini wansogoi obo nosto ongya sak chung obo no use khlai tongnai hini songoi tongkhata hingke iko naidani muimon kha ke tai mungsa iko bai alu buti khaina kha hingke abono tini ni to aso khas kono blogger rok nugui maliana sida maimi songchamani so abono tini ni bagai sonong sinai nrogoi malainai ani next blogger paithak jora logeri nai tongma bagai belai kheno paiflaya hambai maro।